Patient singna thengnariba hidak leiba ngamdabagi awaba kaya asi yenglaga ana layeng tawriba doctor singna patient singda awaba mayoknadanaba generic medicine gi hidak sing oina prescribe toubiyu hidak sing asi significantly proof tawraba hidak ni praja sing wahandanaba hotnabada lenga ki oiba initiative amani haina Health and Family Welfare Minister Dr. Sapam Ranjan phongdokhre Directorate of Family Welfare Service Manipur amadi State Health Society National Health Mission Manipur ani na kusamnaduna gender based violence and medical legal aid care for survivors victim of sexual violence haiba hiramda hotel Imphalda pangthokhiba lunching come awareness program ga mari lainana minister na wafum asi phongdokhibani maknu makhata raduna generic medicine asi mamal hongi haina effective oide haina haiba langani masi praja singdamak khallaga ahongba mamalda hidak fanganabagi damak lenga asina paikhatpa initiative amani masi khangna medical gi lamda khongdariba doctor singna generic medicine asi yariba makai prescribe tawnabu hotnabiyu ngasi haudokliba program asi hena mai paknaba tongan intellectual sing medical health psychologist amadi mental care doctor kayana saruk yaduna miyam de hena gyan tahannaba yaba workshop ma pangthoklagadi hena mai pakani lenga asina praja singi health ki matangda haksinna lauduna Hakchang ngamlaktaba matamda prajada awaba pidnaba scheme kaya paikhatli Prime Minister amadi Chief Minister gi mityeng makhada lemna diagnose tawnabagi damak free diagnostic scheme kaya amasu paikhatli haike based violence to medical legal care for survivors and the victims of sexual violence sigi topic sidagi enodoraga haina ngasigi functions sigi tanja lobjaraga aikoi department, government, under the leadership of our Honorable Chief Minister, akoina yamuna seriously loba. Praza sida yari makai nadanaba. The preventive health care naraba matung sida praza sida yari ngai. Pesha changna laying badula pesha changna na bagi wakalo. Apa government yang akan berbijak dengan canggih. Preventive long itu, apa yang lain, apa yang kangen preventive long itu, yumdong coding itu adalah Chief Minister's Health for All. Yang innovative apa project ama yang with a vision ama yang na Honorable Chief Minister na how to keep it, mana Health Minister mo yang. Maya jari makai preventive health care itu fokus tawarga. Apa yang ngamdaba NCDs. Tauramata saruk yakiba social welfare ge director gangu utamna hai chahi noriba angang singda sexual violence athabda generic accused ayambana imung manung mari mata amadi angang adubu ningthina khangba anangpa mari leiba mina oigali asigoba case asida angang aduda interrogation tabu matamda accused aduna natraga accused aduga naknaba mina guide tawba saraga lakma matamda achumba observation natraga report phangba ngamloi maram asina medical observation natraga report tawba matamda angang adu matomta leiraga comfortable oibra natraga lakminariba mi adu leina comfortable oibra haibadu kupne examine tabu matautai aikoi khudimakna angang da chathariba sexual violence asin mapung phana muthatnaba hotnaminasi haike thoramadu Health and Family Welfare gi Commissioner Pradeep Kumar Jha Family Welfare Services ki Director Dr. Laikhuram Tomcha Kuman National Health Mission Manipur ki State Mission Director Dr. Sharmojit Ngang Ningom Bansu saruk yake angang masasina complaint tawdrasu kaigumba doctor dama se hana layeng bala komatamda doctor sina samaj sexual violence ni rape ni asi khangraba matungda kaigumba report tawda targadi doctor doina jail changane pokso de am clearly iriba pokso gi case kana gumba whoever mi amana hek thengnar komatamda thengnarga mana pause losalaga thamba kona khangakba targadi mase punishment yamna kanna akwa punishment thangngai leiri akoi yaugre mamangda doctor na haibirakpadagi khangakpa technopal gi case ni technopal da thokiba angang amada thokpa case ni doctor duna alert oibadagi khangakpadagi akoi da haibirakpadagi madu phagakhibani adugi amu kamaina mu tawrai laikai sina locality sina organization mayam sina moigi customary law da poche loisanna na ba mu banare customary law da chakhiba matamdagi angang dugi psychological health magi future magi tung koina le hogadaba trauma adu me amdudi kanamta consider tawti